knieën, afdagen, vier, vijf, vier, drie, twee, één, get up! Við erum að komast hérna út, skilur þú það ekki? Já, hvað heldur þú komið bara að opna hurðina fyrir þér? Það engin leið hérna út! Sættuðu við að hætta að vera svona fokkin heimsk. Hefur ekki dansað áður? Nei, ég var aldrei lagt dansa. Var þetta valinn the greatest dancer á Sister Sledge tónleikum. Ég vissi hvað var að gerast, en ég gat ekki stoppað að lá hann bara á meðan hann. Ég var bara lamaður líkami. Var eitthvað kjötstykki sem hann eignaði sér. Hægri tveir! Hægri þrír, kreppist, ég sagði hægri þrír. Fokkin sandur, þú sagðir hægri tveir! Við erum að kefa undir sama flaggi, sko. Þannig ef þú vilt, þá geti ég alveg tekið einhverja engatíma. One on one, tips and tricks. Veistu, ég er bara góð, sko. Bara góð? Þessi hróki er ekki að fara að skila þenni, sko. Þú veist það. Þetta er allt spurningum hvort þú vilja vera betri ökumaður eða ekki. Tjörfi minn, ég veit nú ekki betur en ég hafði verið að vinna þetta val. Þannig að bara sama þegið.